Midang nih na WhatsApp ah photo le video an rak in kuatmi kha direct in na phone ah ai save lengmangmi kha zeitindah save lo ding kan tuah lai timi kha van in chimh hna. Phone storage a full tertu zong kha tikhan kan theih lo karah aa save lengmang ruangah khan pakhat cu si. WhatsApp kha na hmeh lai. Mah dih khin tanglei te ah khin setting timi zawn khi hmehpiak ṭhan lai. Khati na van hmeh ding khan na ṭumpiak lai i ka khin charge timi um ko la. Mah charge te khi na hmehpiak lai i mah na van hmeh dih in cun ka khin save to photo timi ah khin a um lai khikhi. On ah khan cun phone ah direct na lut lengmang nak kha si. Mah nih khan a GB tam ahcun na phone a ritter, na phone kha memory le storage kha fullter nak si. Khikhi save na duh ahcun na on lai i save lo ding i chiah na duh ahcun khikhi on lo ding si lai. Mah zawn ah onmi kha on lo in na chiah cun ai save lai lo tinak si. Kate nih khan tampi phone storage zong a himter. Aa onmi kha off ding a si lai. Kha kei cu off cian ka chiahmi kha si. On cia na chiah si ahcun group lian deuhmi na um ahcun khakha a lut peng lai na phone ka full pengnak kha si. Rak off cang. Dihlak cungah ka lawm.